dos, y un, dos, tres, y... Phi Adası'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Burası adanın iskelesi. Şimdi bir tane bot taksiye bindim. Long Beach var. Adanın en güzel sahili olarak geçiyor. Oraya gidiyorum. Bu bot taksiyi gördüm. Onlarla konuştum. Kişi başı 100 bahta Long Beach'e götürüyorlarmış. Birkaç dakika sürüyor. Şu burnu görüyorsunuz değil mi? Onun arka tarafına geçeceğiz. Adanın içinde bir yürüyüş yolu var. Eğer yürürseniz ya aşağı yukarı yarım saate gidebiliyormuşsunuz ama ben gün batımını orada yakalamak istedim. O yüzden bu bot taksilerle anlaştım. Dediğim gibi kişi başı 100 baht. Şimdi yola çıktık. 4-5 kişi buldukları zaman yola çıkıyorlar hemen. Çok fazla beklemiyorlar. Sahile geldik arkadaşlar. Güneş hemen karşı taraftan batacak. Güzel bir manzara izleyeceğimizi ümit ediyorum. Şöyle terliklerimizi hemen alıyoruz ki kuma basalım. Şunun güzelliğine baksanıza. Phi Adası'nın en güzel sahili burası diyorlar. Burası Long Beach. Sahilin hemen dibinde resortlar var arkadaşlar. Bungalov evler var. Buralarda konaklamaya geliyor insanlar. Çıkıyor bungalovundan, hemen sahile ulaşıyor. Booking'den bir iki tanesinin fiyatına baktım. Hangisi bilmiyorum, ismini hatırlamıyorum. Bungalovun tamamını yaklaşık 90 dolara gecelik kiralayabiliyorsunuz. Tabi bu sezona göre, kalabalıklık durumuna göre işte fiyatlar ya düşüyordur ya pahalanıyordur. Yani eğer ola ki buraya gelme planınız varsa önceden, birkaç ay önceden rezervasyon yapmaya çalışın. Aksi halde bence dolu olacaktır burası ya da çok pahalıya tutacaksınızdır. Bunun dışında ben diğer sahili gördüğüm için orayla kıyaslayabiliyorum. Size gösterme şansım olmadı. Burası bayağı sakin. Yani bu tarafta insanlar konaklıyor, hemen sahile çıkıyor. Gayet de güzel bir kumsalı var. Su da sıcaktır diye düşünüyorum. Bir girip yüzeceğim birazdan. Ayağımı soktum, ılık gibiydi ama bir de bir girip yüzeceğim, birazcık açılacağım. Fark ettiyseniz belirli bir yere kadar girip yüzebiliyorsunuz. Bunun sebebi de sizin güvenliğiniz. Çünkü bu taksi botlar sürekli bu rotayı kullanıyorlar. Artık güneşin son demlerini almaya çalışan bir grup insan kalmış sahilde. Biz de onlardan biriyiz. Phi Adaları dünya üzerindeki en çok turist çeken yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Şu an yüksek sezondayız. Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ı da katabiliriz bence buna. Yüksek sezon, yer bulamıyorsunuz. Bulsanız bile fiyatlar inanılmaz artıyor. Phi Adası'nın biz şu an başka tarafındayız. Merkezine döndüğümüzde o kalabalığı göreceksiniz. Ben orayı da gezdireceğim sizlere. Orası hakkında da bilgiler vereceğim. Olabildiğince erken rezervasyon yapıp, planı programı yapıp o şekilde gelmek gerekiyor. Yoksa maalesef fiyat konusunda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yani cebinizden kat ve kat para çıkar. Hemen karşı tarafta farklı adalar var. Bir önceki videoyu izlediyseniz tur satın almıştım. Güzel bir tur yapmıştık. Hatta o turu da ceremesini şu an çekiyorum. Kıpkırmızıyım. Güneş kremi sürdüm. Gerçi çok da sürmemiş olabilirim. Az sürmüş olabilirim. Ama bayağı bir yanmışım. Kıpkırmızı oldu. Her yerim kıpkırmızı. Çok hafif bir omuzda sızlama var. Ama idare edeceğiz yani. Tatil moduna girdim gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Bir yandan işimi yapıyorum, bir yandan tatil modu. Buraya gelirseniz mutlaka ve mutlaka tura da katılın. Yani bir önceki videoyu izlemediyseniz bence bir bakın, izleyin. Mutlaka bir tura katılın. İşte Phi Adası'nın farklı sahilleri var. Ne kadar çok sahil görürseniz o kadar çok kıyaslama şansınız olur ve keyif alırsınız diye düşünüyorum. Burası mesela en çok sevilen sahil olduğu için ben direkt size
burayı göstermek istedim. Merkezdeki sahile ben Pipi Adaları'na geldim. İlk gün gitmiştim. İnanılmaz bir kalabalık var. Bangır bangır müzik sesi çalıyor bazı noktalarda. Bunun dışında bir de suyu o kadar bana şey gelmedi açıkçası. Güzel gelmedi. Gerçi şöyle bir dezavantaj var benim bu sahili ziyaret edişimde. İkisinde de böyle gün batımına yakın gelip ziyaret etme şansım oldu. Yani kesin masmavidir de gün batımında renkler birazcık kayboluyor ya, böyle farklılaşıyor ya. O yüzden hem şu an buranın rengini de tam olarak göremiyoruz. Ben ilk ziyaret ettiğimde oranın rengini de tam olarak görememiş olabilirim. Bak, onun kıyasını şimdi daha makul yapıyorum. Arkadan hemen gün batacak. Daha sonrasında güzel bir hava olacak. Güneş feci yakıyor yani. Dikkat etmenizde fayda var. Diğer sahil, yürüyorsun şeyde kalıyor böyle. En fazla belinde kalıyor. Bak burası hemen şey oldu. Fark ettiniz mi? Kıpkırmızı omzum filan. Feci yandım. Burası hemen derinleşiyor. Diğer sahil böyle değil. Merkezdeki sahil. Burası hemen bak boyuma kadar gelmeye başladı. Güzel coğrafyalar tabii ama çok fazla turist olduğu için bayağı bir tahribata uğramış arkadaşlar burası. Tabii bir de şöyle bir durum var. Şimdi 2000 yılında şey çekiliyor. Kumsal filmi çekiliyor. The Beach. Leonardo DiCaprio'nun oynadığı. Şu karşı tarafta bir yerde şey var. Şuranın arkasında olması lazım. Maya Bay var. Maya Körfezi. Oradaki sahilde çekiliyor. Şimdi insanlar akın ediyor oraya tabii ki. Neden? Çünkü biliyorsunuz popüler kültür. Biz de gittik gördük. Yapacak bir şey yok. Merak yani. Orayı ne yapıyorlar? Tahrip ediyorlar arkadaşlar. Ya yeri geliyor günde 10.000 falan ziyaretçi gidiyormuş kumsala. Oradaki doğal yaşam, canlılar bundan acayip etkileniyor. Yani köpek balıkları var o tarafta. Yakına kadar, sahile kadar yaklaşıyorlar, tamam mı? Ama çok kalabalık olunca ve doğa tahrip olunca onlar da kaçmaya başlamış. Daha sonrasında bir ara kapatmışlar. Demişler ki abi biz burayı bir kontrol altına alalım. Belli başlı yerleri öyle yapmışlar. Kontrol altına alalım bu ziyaretleri ki hatta kapatalım bir süre ki yani doğa kendine gelsin. Canlılar yaşam alanlarına rahatça dönebilsinler, rahat yaşasınlar diye ve bir süre öyle bir durum olmuş. Bir de tabii tsunami gerçeği var burada. Tsunami oluyor yanlış bilmiyorsam 2004 yılıydı yani yılı tam hatırlamıyorum kusura bakmayın. Ya şey yazıyordu internette. Burası resmen komple mahvolmuş. Yeniden Pipi Adalarını ve buradaki çevreden insanların kaldığı ne kadar yerleşim yeri varsa tekrardan inşa etmişler. Öyle bir şeyler okudum. Ya mahvetmiş tsunami, açıkça öyle söyleyeyim. Sonrasında tekrardan işte turistik hale getiriyorlar. Şu an günümüzde binlerce, on binlerce turistin geldiği bir lokasyon burası arkadaşlar. Pipi Adaları. İşte günlük tur alırsanız ne yapıyor? Sizi Pipi Adaları'nın çevresindeki o adacıkları filan da gezdiriyor. Keyifli, gayet keyifli bu arada yani. Yapmanızı tavsiye ederim. 1400 bahta çözüyorsunuz. Bütün gün her şey dahil. Yemek, içecek, meyve filan veriyorlar. İşte ulusal parka çıkış bedeli de içerisinde. Durum budur yani. Şu an gayet meşhur bir noktadayız. Tam yüksek sezondayım o yüzden Şubat ayı pahalı. Çok pahalı yani. Çok pahalı. Kapun kap, thank you. Thank you. Thank you so much. Yine aynı bot taksilerle Pipi Adası'nın ana kısmına geldik arkadaşlar. Şimdi feribotla Phuket'ten geldiğiniz zaman
buraya geliyorsunuz ya da Krabi'den geldiğiniz zaman da buraya geliyorsunuz. Feribottan iniyorsunuz. Buradan böyle adaya giriş yapıyorsunuz. Yani adaya girerken sizi ilk karşılayan şeyin Burger King olması birazcık böyle akıl oynatıyor insan ya. Ya bu da olmamalı burada ya. Bu da olmamalı yani. Buraya da Burger King açmasınlar. Şimdi ben ne yaptım? Phuket'ten arkadaşlar tur satın almadım. İşte adaların etrafında dolaşacak turu Phuket'ten de satın alabiliyorsunuz. Ben dedim ki geleyim adada kalayım. Hani denk gelirse burada giderim diye düşündüm o mantıkla. Phuket'teyken bir tur firmasına gittim. Dedim ki ben tura katılmak istemiyorum. Ama dedim Phi Phi adalarına gidiş dönüş feribot bileti verebilir misiniz? 1500 baht verirsen veririz kardeşim dediler. Ben de dedim ki birazcık indirim yapın. Pazarlığımızı yaptık. 1000 bahta indirdi. Ben aldım bileti, atladım, geldim arkadaşlar Phi Phi adasına. Açık bilet verdiler bana. Açık bilet ne demek? Şu demek abi. Ben istediğim zaman buradan döneceğim. Bir tarih belli değil. Sadece şöyle bir şey var. 2 tane saat var feribot saati. Bir sabah kalkıyor, bir de öğlen kalkıyor. Sabah 9.30'da, öğlen 2.30 olması lazım. Bunun dışında istediğiniz tarihte dönebilirsiniz. Açık biletim var yani. Bu seçeneği de unutmayın. Ne yaptı? Kaldığım yerden geldi beni araçla aldı. Patong'da kalıyordum ben. Hostelden aldı. Phuket Old Town'a götürdü. Orada iskeleye götürdü. Orada bana farklı bir bilet verdi. Açık bileti verdi. Feribota bindik. Güzel bir yolculuk yaptık. Çok güzel manzaralar izleyerek geldik. Hemen adamıza çıktık. Adaya ayak basar basmaz hoş geldin parası alıyorlar. 20 baht. Onu böyle nakit veriyorsunuz. Size böyle bir kağıt veriyorlar. Hemen bir tanışma merasimi oluyor adanın girişinde. Daha sonrasında işte böyle sokaklarda yürümeye başlıyorsunuz. Konaklamayı olabildiğince erken çözün arkadaşlar. Çünkü yüksek sezondayız. Ya hosteller bile, en dandik hostel bile 25-30 dolardan başlıyor ki yorumları okuyorsunuz. Hırsızlık mı, güvenlik sorunu mu, kavga mı, her şey var yani. Ama erkenden yer ayırtırsanız uygun fiyatlara kalmanız tabii ki de mümkün. Şu an biz buradayız arkadaşlar. Burası Phi Phi adasının merkezi. Biz Long Beach dedik videonun başında. Şurada bir yerde yüzdük. Gayet sakin. Benim bahsettiğim diğer sahil şu arka tarafa bakan sahil. İsmi bu. Loch Dalum. Biraz daha kalabalık oluyor ama oraya da bir göz atın derim. Şimdi tur aldığınız zaman şöyle komple gezdiriyor sizi. Şu aşağıdaki ada da dahil komple gezdiriyor. Bu The Beach filminin çekildiği yer burası. Komple gezdiriyor arkadaşlar. 8 saat sürüyor. Dediğim gibi ama adanın merkezi burası işte. Farklı farklı yerlerde sahiller var. Kendiniz gitmek isterseniz birazcık zahmetli olabiliyor. O yüzden işte genelde insanlar tur alıyorlar. Scuba diving falan yapabilirsiniz burada. Farklı farklı turlar var. Yani böyle bir şey merakınız varsa pazarlık yapın. Biz bu arada, yanımda bir arkadaşım var, kameraya gözükmek istemiyor. Onun sayesinde uyguna konaklıyoruz burada. O önceden rezervasyon yaptırmış. Sağ olsun beni de davet etti. 2 kişilik rezervasyon yaptırmış. 2 kişi 2 gece 40 euro. Yani normal şartlarda dedim ya, hostelin geceliği 30 dolara denk geliyordu. Onun sayesinde ben de burada uyguna konaklama şansına sahip oldum. Beraber geziyoruz buraya ama tabii kendisi kameraya çıkmak istemiyor. Yanında dinliyor şu an, bir de sırıtıyor. Burada da bir tane meyhanemiz var, Efe. Merhabalar. Nasılsınız? İyi akşamlar. İyiyim, ben de teşekkür ederim. Vedat abiyle tanıştık. Efe restoranının sahibiymiş kendisi. Akşam servisine başlayacakmış. Çok da vaktini almak istemedim onun. Güler yüzlü bir abimiz, güzel bir abimiz. Türk yemeklerini özlerseniz Phi Phi adasında bir Türk restoranı da var arkadaşlar. Bunu da söylemiş, göstermiş olayım. Orada çok fazla müzik vardı. Abiyle birazcık sohbet ettik. Ama koymamışımdır diye düşünüyorum. Telif büyük sıkıntı ya maalesef. Aa pardon. Adama birazcık vurmuş olabilirim dirseğimle. Burada böyle abiler bu el arabalarıyla bir şeyler taşıyorlar. Ekmeğini kazanıyorlar. Hayat gailesi. Sokaklar canlandı. İnsanlar restoranlarda, barlarda yemek yiyorlar, eğleniyorlar, takılıyorlar. Şu an saat 9.30'a geliyor. Bu saatler oldu mu işte tahmin edebileceğiniz üzere insanlar günün yorgunluğunu atıyorlar. Biraz daha geç saatlerde eğlence başlayacak arkadaşlar. Böyle tur firmaları var. Buralardan alabilirsiniz o turları. Sorun fiyatları. Çeşit çeşit turlar var.
Ben de biraz önce o arkadaşımla birlikte bir restorana gittim. Bir yemek yedik. Orada çok müzik vardı. Bir de yorgunduk. Video çekemedim. Bir tane böyle şinitsel tabağı söyledik, pilavlı. Bir tane de margarita pizza söyledik. İkisi 310 baht arkadaşlar. Yani kişi başı 155 bahta karnımızı doyurmuş olduk. Bazı restoranlarda canlı müzik de oluyor. Çok keyifli oluyor ya. Böyle abi alacaksın içeceğini, söyleyeceksin yemeğini, mis. Dinleyeceksin canlı müziğini, keyifli vakit geçireceksin. Bakın burada çamaşırhane var. Çeşit çeşit yerlerde çamaşırhaneler var. Buradan 100 bahtınız var, tamam mı? Atıyorsunuz burada, size bozuk olarak 10 baht veriyor. 10 tane 10 baht veriyor. Geliyorsunuz buradan deterjanınızı alıyorsunuz. Buradan işte çamaşır makinesi var, kurutucular var. Artık ücreti mukabili neyse o 10 bahtları ata sadece 10 bahtlarla çalışıyor. Çamaşırlarınızı yıkıyorsunuz, kurutuyorsunuz. 1 saat içinde hallediyorsunuz. Şöyle bir restoran buldum şimdi. Bunun fiyatlarına bakalım. Şinitsel ve salata 280 baht, 290 baht. Burada vejetaryen hamburgeri var, 190 baht. Taco yapıyor, 190 baht. TL olarak düşünün fiyatları. Burada işte karides kızartması var, 195 baht. Soğan halkası 150 baht. Burada böyle klasik hamburger var, 290 baht. 230 bahtta chicken burger var. Başka pizzalar 200 baht, 320 baht gibi. 395 bahta var. İşte burada makarnalar var, 200 baht, 250 baht. Tom yum çorbası var, 280 baht. Fiyatları fark ettiyseniz bir tık daha Bangkok'a göre, Pattaya'ya göre pahalı. Hatta Phuket'e göre de pahalı. Çünkü hani Phuket'te bir tık daha yakın ama Bangkok Pattaya ile kıyaslayamam. Oralarda daha ucuzdu. Burası çok meşhur bir ada olduğu için ve çok turistik olduğu için 1,5-2 kat daha pahalı diyebilirim arkadaşlar. Böyle çok güzel şalvarlar var, çantalar var. Gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz ama dediğim gibi bir tık daha pahalıya alacaksınızdır her şeyi. Güzel restoranlar da var bu arada. Ucuza da nispeten karnınızı doyurabiliyorsunuz ama güzel restoranlar da var. Böyle benim bütçem var, kaliteli bir yemek istiyorum diyorsanız çok rahatlıkla bulursunuz. Buradaki 7-Eleven'lar daha pahalı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim bu arada hazır görmüşken. Büyük bir 7-Eleven var burada. Daha pahalı. Şu şapkalar çok güzel de 10 dolar civarı fiyat çekiyorlar bu şapkalara ya. Biraz pazarlık yapmanız lazım. Burada çok pazarlık olayı işlemiyordur diye düşünüyorum. İşlese bile yine pahalıya alırsınız. O yüzden bir şey alacaksanız Bangkok'tan, Pattaya'dan almanız bütçeniz açısından daha yararlı olacaktır bence. Bu şalvarı Bangkok'tan 100-150 baht arası bir şeye alabilirsiniz. Hatta 100 bahta alırsınız bunu. Burada 250 baht. Sahilde giymek için güzel şeyler var. Kadınlar için tabii ki. Erkekler genelde öyle tişört askılı vesaire. Belli bir saatten sonra buradaki kalabalık azalıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de herkes sahile gidiyor. Bir gidiyorsunuz sahile, bu arada Phi Phi Adası'nın merkezindeki sahilden bahsediyorum. Bir gidiyorsunuz sahile, oradaki kulüpler parti yapıyorlar. Ama böyle alevli şovlar, yüksek sesli müzik, insanlar işte bir şeyler içiyor, alevli şova katılıyor. O alevli şov yapan arkadaşlar o kadar profesyonel ki yani çocuklar kaç senedir bu işi yapıyor bilmiyorum ama mükemmel bir gösteri yapıyorlar. Yani yanıyor arada, bazen böyle fırlatıyor çubukları, tamam mı? Yakıyor çubuğu, çeviriyor meviriyor böyle alevli alevli. Siz böyle hayran hayran bakarken fırlatıyor, tam tutacakken bir bakıyorsunuz gitmiş dala, yanmaya başlamış, onu indiriyorlar filan ama şey devam ediyor, eğlence devam ediyor. İşte böyle bir tane devasa çubuk koyuyorlar, yakıyorlar onu, millet eğilerek altından geçmeye çalışıyor. İşte geçene bedava bira, bedava şat. Böyle yaş ortalamasına bakıyorum, insanların ne kadar mutlu olup olmadığına böyle bakıyorum. Gözlemliyorum insanları. 20'li yaşlarda gençler anın tadını çıkarıyorlar, oyunlara katılıyorlar. İşte alevle gösteri yapan çocukları destekliyorlar filan. O kadar güzeldi ki yalnız o çocuklar da helal olsun yani. Hiç yorulmuyorlar ya. Gerçekten hiç yorulmuyorlar. İşinin hakkını veriyorlar. Tabi gösteri bittikten sonra bir tip box dolaşıyor. Herkes gönlünden ne kopuyorsa destekliyor kardeşlerimizi. Çok güzeldi ama ya. Kesinlikle Phi Phi Adası'na gelirseniz sahilde bir eğlenin. En azından bir ortama bakın, süzün. Bir katılın. Yüksek müzik birazcık kulağı böyle rahatsız edebilir. Bu arada alkol fiyatlarına falan da baktım. O kadar da pahalı değil ya. Mesela birayı 80 bahta falan satıyorlar. Zaten normalde de aşağı yukarı o kadar.
Ya markette de 60'a falan alıyorsun, 55-60'a alıyorsun. Baktığında eğleniyorsun yani. Çok turistik bir adada 80 bahta bira içiyorsun. Ucuz aslında kıyasladığın zaman böyle bir konum için. Bilmiyorum, acayip hoşuma gitti. Durdum orada bir saat şey izledim ya. Çocukların gösterisini izledim. Keyifliydi böyle. Herkes dans ediyor. Bilmem ne. Ortam gayet güzeldi. Arkadaşlar Reggae Bar isminde bir yer var. Burada gelen turistler sanırım dövüşüyorlar. Yani bunlar turist mi yoksa buranın sporcuları mı çok emin değilim de ben şeyi duymuştum. Turistler de gelip dövüşüyor diye duymuştum. Şu an bayağı ringde dövüşüyorlar. Abi bir tanesi düştü yere. Hakem de var. Ortama bakar mısınız? Bir içecek almak zorundasınız. Alkollü alkolsüz fark etmiyor. Bir içecek alıyorsunuz, içeri giriyorsunuz. İzliyorsunuz abi. Saat şu an 11 ama gördüğünüz gibi burada birçok yer artık kapatmış durumda. Restoranlar bomboş. Bayağı sakin yani. Bu saatten sonra işte tam anlamıyla eğlence şimdi başlıyor. Ve bu videonun da sonu geldi. Güzel bir gündü. Gerçekten keyifli bir gündü. Sabahı ayrı güzel, akşamı ayrı güzeldi. Umarım keyif aldınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çöpleri topluyorlar. Çöpler böyle bir yerde biriktiriliyor. Motorlarla bilmem nelerle alıyorlar, topluyorlar. Gayet düzenli ve temiz oluyor. Sabah hatta 5.30-6 gibi de şey yapıyorlar, böyle süpürüyorlar sokakları, iyice temizliyorlar. Güne hazırlıyorlar yani. Sezonluk çalışıyor buranın insanları. Kazançları bol olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Bu sene 300.000 olalım. Bunu her videoda hatırlatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigos. Burada masaj salonu var.